Bangali hoói hoói zulum goijjé dé. Tóile tará zudi añárar hók faibolla, rait faibolla zudi ham goittó, Rohingyar hókkan Rohingyar loiyóre fargai dibolla kucíc goittó. Toi yíaiyó za asé zibá hotá hoór, noiya hókumot zibá boinné, prodhan montri Tarek Ziyaye, híbayó hotá hoór de híndilla. Ín honó luwa no za. Hín honó luwa no za. Hókkor babate tará añárar Rohingyar babote mati no faribó, raitor babote mati no faribó. Añárare Bangladec aiccí, Bangladecor zaga diyé, Bangladece añárare ki nang hoó, rahám gorí, bar mulukottu magi tagi rahábar, yián Allar torfóttu tará faibó de. Raitor babote héçe Bangladece honó kisimor matiyó no faribó, hoódde hín kobul goráiyo no zaibó. Rohingya hoóde íba Arkanot táiram sa. Rohingyar hók, fura Rohingyar hók loiyóre, rait loi zodi zai fare dóile zaibó de. Añárattu, añárare honó, ki nang hoó, repartition gorá no foré. Añára fura duniyaittú hók, añárar hók kanolla buli óre bisar di, fura duniyaittú aiyóre añárar bisargán gorí diya foribó, fura Rohingyar hók, fura Rohingyar hók de asé diyóre hagos fanna gorí añára hé decor mazé zaiyum, añára decor mazé añára zaiyum. Añárar repartition gorá no foribó. Rifuzi táiyore fura duniyaittú rifuzi táiyore añárar bisar gorá foribó. Tóile bisar gorí añárar hók añára faiyí dóile, añára zendilla 10 din, 15 din, 20 dinor bútore aiyóre Bangladec faraiyí, héndilla añára decor mazé zaiyum, zaiyóre añárar góror mazé, añárar farar mazé, añárar decor mazé añára asé gór bañdiyum. Yián zani di. Tóile Bangladece hoódde hín loi tuáñrare ódde bisibolla goródde. Hotá hín kobul gorá no za báiyain. Moge hoódde tará kobza goijjé. Bormaye hoódde añára golaiyum. Koumunore hoódde golaiyóre mari felibolla né. Añára Mogor hotá loiyó no zaiyum, Bormar hotá loiyó no zaiyum. Añára zobinor mazé fura duniyair bisar di, bisar zendilla hoó, héndilla hoiyóre zaiyum de. Ar zodi no faille, añára híyan añára mariyóre alok goríyóre añára zaiyum de. Añára repartition goríbolla honó dorkar nái. Bangladecottu honó dorkar nái. Añára edún bordac gorí, rifuzir mazé fottín kotala kotili ór, iín bordac gorí, zulum ódde iín bordac gorí, beizzuti ódde iín bordac gorí. Añára roiyí de kiyólla, añárar hókolla, raitolla. Añára hók sára, rait sára, repartition 30 zon, 50 zon repartition goríbolla hoódde hín, hodún dandabazi gorédde. Furare duniyaire deháiyore hodún duhabazi gorédde. Hín kobul gorá no za, Rohingya koumot kobul no goré hín. Zodi añárare bisar gorí no dóile, añárar híyan añára mariyóre loiyóre añára zaiyum de. Añárar honó repartition gorá no foribó. Ke Malaysiar hókumotoré hoói do. Ke Islam dec hísabe hoóidde. Hókumot de Islam dec no. Islam hókumot no to yián. To musolman hásiyote hoó zar, onora bafi sintiyoró zikká gorá fore híkka torika loiyóre gorí zaiba buli acá gorír. Tuáñra Rohingyar babote, tuáñra Rohingyar raitor babote Bangladec honó kisimor héçe dohól no diba. Kiyá tuáñra honó kisimor añáre zulum goródde hín giya gorí no faror, defa gorí no faror, honó kisimor zulumor mazé raikkó aiccó loti. Te tuáñra kiyólla añárar hók dibo, hók lodi faribo buli óre tuáñra asé fura duniyaré hoitá, koumoré hoitá. Iín hodún duha no? To beci beci táiba no goríba. Añára zodi fura duniyai bisar gorí di no fare dóile añára baijjiyóre zettóran loi fari, ettóran loiyum de. Añárar hók, añárar rait ziyán niki asé, híyan añárar hókumot óibo de. Añára Bormar hókumot no sai, Mogor hókumot no sai. Besa kina goríbolla hoto dhoilla torika ókkol banasó sai. Rohingyar namor mazé elamdar kolar dine. Suddigga sudde dui bosór fuain ókkol. Hók ende no de. Bik magile hók no dibo. Bik magile hána faiba de. Rait loti mara foribo. Maribolla, moribolla ze toiyar óiyo, hítara zomin óibo de, hítara hókdar boniba de, Arkanor zominor. Zodi maribolla, moribolla zodi toiyar no óile, Tuáñra Arkanor zominot honó hók nái. Honó tuáñra koumiyot nosódde hín ódde óile Ruáingga tuáñrar hók nái. Hétolla koumiyot sára accílam de hétolla añáráre zulúm gorí faijjé de. Ehón koumiyot sára besakina ódde hín añárar koum no. Muslim Islam basa buli hoiyóre asé, duha dedde, ín añárar koum no, ín biyari ókkol. Añára Ruáingar Muslim Islam basa. Añárar koumiyot hámaka di za foribó. Koumiyot zodi no zodde óile, tuáñra hé zominor, Arkanor zominor hókdar no óiba. Yían tuáñrare fottí din hoóidde. Ó doiyusor fuain ókkol, tuáñrare hoóidde fottí din. Buzí kiyá no faro? Ar mottó koum unore gola diyóre sák gorí mari félaibolla né? Ar uggwá genocide goráibolla né? Hétolla fura duniyaire refugee mazé masai bisar goríyore zodi añárar hagos fonna biye zodi añárar right tán zodi añárar ferot dóile, añára zinile 15 dinor bútore aiccé, 20 dinor bútore aiccé, hénda beggún zaiyum Arkanor zominor mazé. Añára Bangladecot no táikkum. Zin bekari ókkol asé, bekari ókkol táibo goi. Hín añárattú no lager. Zitara zominor hók no sar, hítara no lager añárattú. Koumiyot no sar, hítara añárar no lager. Híba añárar koum no. Añár bái uggwá mone hoilé. Hétolla báiyain, onora sar mottún hotá hoódde hínor mazé juab dite bicí báfi báfi diba. Zitara translate gorór, onorare hoóidde hín hotá. Allah ye beggúnore hedayot douk báiyain. Buzíyore amol goró. Amol gorí solibálla kucíc goró. Nizor hók kengóri faiyum de, kengóri right faiyum de, yíanor uore, yían demakor mazé lo. Ar honó decór mazé táki no faribá. Nizor zominot hámaka za foribó. Torika híyan bano. Ó gumra banaiyé de goru sudar fuain ókkol tuáñrare hoóidde. Tuáñra amattú hañdileyó tuáñra basi no faribá. Kiyá tuáñra Mogor sáñddor military mari felaibó tuáñrare. Mogor sáñddor military mari felaibó. Tuáñra buzódde, tuáñralla bálai gorér, hén buzór niki? Bálai no gorér. Tará dunú uggwá. Tuáñrare hótom goríbolla tará sistem banai din. Ehón Muslim buli hoi, Muslim Islam basa buli hoi, fura koumore duha dibolla, fura koumore besakina goríbolla, zine niki Mogor fúañti miliyóre tuáñra ham gorór, Allar lanot tuáñrar uore aibó, Bormar hókumote tuáñrare hótom gorí felibó. Yían yad rakíba. Onora buzódde, añára Mogor fúañti mili añára dec yíanor mazé tái fariyum, hén buzódde né? Incáallah no faribá. Tuáñra tabbegiri, dalaligiri, hoçé zaiba goi hoói no faribá. Allaye sali féledde Ruáingga koumot bútore nafak accíl de hín sali féledde. Sáf gorí hótom ói baade Ruáinggar hók, Ruáinggar hók Ruáinggaye faibó de. Tuáñra Muslim buli hoiyóre tuáñrare Moge de asé ki nang hoó, tuáñrare Muslim buli hoiyóre duniyaire dahárba. Hotá no buzó, tuáñra Muslim hoile tuáñra koumiyot hoçé? Tuáñra koumiyotor zaga ki híyan fusál asé bar Mogottún? Ó nafakor fuain ókkol. Fura koumor duha dodde tuáñrare hoidde. Alemoti, zalemoti, mastoroti tuáñra beggúnore hoidde. Tuáñrare Bormaye hótom gorí felibó tuáñrare. Mogor sáñt dodde asé Bormaye hótom gorí felibó. Te hín hodún tará politics goredde, tará beggún uggwá, tará Mogore hókumot banai dibolla gorér, Mogor gorí no faribó, hé thaimor mazé tuáñrare hótom gorí felibó Bormar hókumote. Tuáñra sai zodi añárare nationality dibó, añára eçé soli farim, tuáñrar koumiyot hoçé yían dahái do age. Ei, zin Muslim hoi, Islam basa buli hoiyóre tuáñra hoór, tuáñrar koumiyot hoçé? Tuáñrar koumiyotor zaga hoçé? Faron banaiyé de, faron bana de hókumotor giyan mazé, edarar mazé, héçe uggwá koumiyotor nam no tá. Koumiyotor nam hoçé? Tuáñrar koumiyot ki? Hé? Bangali likíbo diri. Bangali likíle endilla zendilla genocide goijjé, héndilla 8-10 bosór baade genocide gorí tuáñrare haçi maçi ódde Bangladec lorai di felibó. Hé thaimor mazé Ruáinggaye tuáñrare sáñt no dibó. Yían yad rakíba. Hétolla E Allaye de asé sali lodde Rohingya koumore saf gorí. Zin nafak ókkol asé, ín hótom ói zaibó goi. Ín kessú Mogó mari felibo, kessú dhahati mari felibo, kessú Borma hókum mari felibo. Kessú de asé Kiristan boni zaiba goi, kessú din hárai feliba, endil endil ói zaibo goi. Hétolla onora zin goror, hín koumolla faida onne naki tuáñralla faida odde, tuáñra foisa hamaibolla gorodde? Yián ekkena gorí báfi so, tuáñra zin goror hín loiyóre koumor faida onne naki nor, yián age saá foribó to. Koumor faida óile tuáñra basi faribá de, koumor faida no óile tuáñra basi no faribá. Te hétolla ín endilla ham ókkol gorónor duara fura koumolla nuksan ór. Mogor, incá Allah, yián no buijjó, Ruáingar hók Ruáingaye faibo, incá Allah. Ruáingar hók Ruáingaye incá Allah faibo. Tuáñra Ruáingar nam no dóriba. Tuáñra ar mikká aiyóre Ruáingar nam no dóriba. Tuáñra e Muslim Islam basa buli hoór, ziyán mazé tuáñra razi ói giyói goi, tuáñrar Mogé hók der buli hoór, tuáñrare zodi mari félaileyo, Ruáinga koume engori suk tuli no saiba, yián yad rakíba. Suddin nafak ókkol, aleme su ókkol, alemor nam diyóre koumore hátom gorí félaila, mastoror nam diyóre koumore hátom gorí félaila. Koumore zulumot raikkó. Aijja lasor mazé de asé ki na hoó, nationality hoçé, koumiyot hoçé, beggún hári loi baade de asé, 2012 mazé genocide cúru ói giyé de na? Eé? Hók saá dinor háraf kor. Tuáñra NVC loiyóre, Muslim Islam basa buli hoiyóre, tuáñra zodi héçe zodi razi ói giyói de óile, tuáñra Ruáinga koumore hono giya gorí no faribá, to hono kessú nuksan gorí no faribá. Mogor tuáñrar hálak ki tuáñra giyói goi. Tuáñrare zodi Bormar hókumote mailleyo honikka Ruáinga engori suk tuli no saibo. Mogé mailleyo suk tuli no saibo. Hono dhahati mailleyo suk tuli no saibo. Ín onorattu kéyal gora foribo. Tuáñra zin goror ín beci golot. Allaye tuáñrare hedayot douk. Mumikka huciyar goríyore soli, koumor bútore goliyore mumikka kodom maribálla Allah taala toufik douk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.